Herkese merhaba. Bugün sizlere Fujifilm X serisi fotoğraf makinemizi Wi-Fi ile telefonumuza bağlama ve fotoğraf aktarma işlemini nasıl yaptığımızı anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Play Store veya App Store'dan ücretsiz olarak kamera remote programını telefonumuza indirmemiz gerekiyor. Daha sonra ise fotoğraf makinemiz canlı çekim modundayken back tuşuna uzunca basıyoruz. Burada karşımıza çıkan menüde makinemizin tuşlarına farklı fonksiyonlar atamamızı imkan sağlayan seçenekler çıkacaktır. Genellikle X sistem fotoğraf makinelerinin üst kısmında yer alan FN tuşuna kablosuz iletişim seçeneğini atıyoruz. Back tuşuyla canlı çekim moduna döndükten sonra FN tuşuna basıyoruz ve kablosuz iletişim menüsünü açıyoruz. Burada gördüğümüz ifade bizim Wi-Fi kodumuz. Daha sonrasında telefonumuzun Wi-Fi özelliğini açıp Fujifilm X makinemizin adı ve 4 haneli Wi-Fi kodunu telefonumuzla eşleştiriyoruz. İndirmiş olduğumuz Fujifilm kamera remote programını açıyoruz ve Connect butonuna tıkladıktan sonra artık telefonumuz ve makinemizin bağlandığını göreceksiniz. Fotoğraflarımızı aktarmamızı sağlayan bu iki seçenek yanında sol üst kısımdaki seçenek sayesinde fotoğraf makinemizi telefonumuzdan kontrol edebiliyoruz. Eğer ki telefonumuzu ilk defa bağlıyorsak, bağlantı kurulsun mu seçeneğini onaylamamız gerekecek. Evet, artık telefonumuzla bağlantı kurmayı başardık. Artık çektiğimiz bütün fotoğrafları telefonumuzun ekranında görebiliriz. Fotoğrafların sol üst kısmında yer alan kutucuğu tıkladığımızda import seçeneğinin aktif olduğunu göreceksiniz. Fotoğraf seçme işlemi bitince fotoğraflarımızı telefonumuza aktarabiliriz. Bu işlem bir süre vaktimizi alabilir. İşlem bittikten sonra exit seçeneğini seçiyoruz ve işlemi sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli çekimler.